Abih bang ƀing ƀing ƀôn sang khăp jing hăng tơlơi mơdah, anŭn tơlơi anai lĕ kơmơi hmâo ƀiă mơnit mông. Kiăng mơtă mơtăn lĕ mơthưr kơ ană čar kơmar Dega ta anŭn hmâo tơlơi čang rơmang lĕ dŏ tơlơi ngut hning amăng tơlơi hơdip. Anŭn mĕt wa, mơi dŏ anih ataih ƀôn pui, mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, ƀing hmâo sem lăng, lĕ hmâo tơña, lĕ hmâo tui sem lăng kơ abih bang bruă hơdră, truh tơlơi pơhing, mơi mơdah, wơ̆t kơ ta čar tơñao, wơ̆t kơ anih dŏ čar Thái Lan, wơ̆t dŏ anih čar Lan, čar Việt Nam, lŏm ta kơ tơlơi truh phara phara. Mrô sa kơmơi kiăng mơtă mơtăn tơlơi mơthưr ană čar kơmar ta anai mĕt wa, yua dah lu ană plơi pla ta anai đing kơnang kơ Mi, kơnang kơ Prăng, kơnang pô dih, kơnang pô anai. Yua anŭn tơlơi ta kơnang, ƀu hmâo soh ôh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ brơi ta thâo krăn, ta anăm čŭk jơlan ôh tơlơi ta kơnang. Ta pô yơh, jing pô kiăng prŏng. Laih dơ̆ng khă dah dŏ pơ Mi dih mĕt wa ah. Ƀu hmâo ôh mơnuih ƀôn sang. Laih dơ̆ng pơ Mi ñu kăn thâo mă bruă mơ̆n. Laih dơ̆ng hmâo ană ƀôn sang, pơ Mi kăn hmâo, ñu kăn thâo jing bruă mơ̆n. Yua dah abih bang bruă ñu sa. Yua anŭn mĕt wa khua mơdôn sui thun yun blan laih, ta ƀuh ră anai kơmơi mơđung tơlơi yet lĕ Jrai New Free anŭn lĕ. Anai ñu hmâo mơnuih hil, hmâo mơnuih huĭ, hmâo mơnuih đing. Samơ̆ tơ kơmơi pô mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang mơi hmâo đing, kăn hmâo kơdŭn, hmâo huĭ ôh. Yua hơget ƀu hmâo kơdŭn, mơi ƀu hmâo huĭ, mơi hmâo đing. Mrô sa kơmơi đuaĭ yua tơjuă arăng kiăng djai. Hlâo dơi kơmơi djai mơ̆n. Anŭn yơh. Mơi čang jai kơ tơlơi hơdip suă jua. Mơi dŏ hiăp yơh, mơi dŏ hiăp, bruă ruai. Pơ tơlơi abih kơ tơlơi hơdip hiư̆m pă, mơi thâo ruai, thâo hiăp mơ̆n, ƀu hmâo ôh. Yua anŭn hơnai kơ̆t mơi đing ngă, mơi thâo lĕ mơi ƀu hmâo ôh tơlơi soh hăng mơnuih pô phŭn lŏn ala ta ôh. Yuan ñu soh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ñu dŏ lŏn ta mơ̆n, dŏ hma ta mơ̆n. Kiaŏ mơñi ta, laih anŭn mă krư̆ ta, lŏm ta kơ tơlơi ñu ngă ană čar kơmar ta. Anŭn kơmơi ƀuh ră anai, lu kơ ayŏng mơi rơngot tơmă, hmư̆ mĕt wa dih, kơ tơlơi yet lĕ. Čŭt čur lĕ mơkah ruă ruai hăng tơlơi đaŏ. Anŭn ai ñu ta lĕ abih bang bruă brơi ta thâo pơñen. Lu mơnuih lĕ đaŏ kơ Ơi Adai. Lu mơnuih đaŏ kiaŏ tui arăng. Lu mơnuih đaŏ yua kơ tơpul, lu mơnuih đaŏ yua kơ prăk, lu mơnuih đaŏ yua kơ mục sư. Samơ̆ tơlơi anai abih bang bruă ñu ƀu tŭ yua kơ ñu ôh. Tơdah ñu ƀu thâo krăn kơ ñu pô. Anŭn tơlơi mơi mơtă anai lĕ hmâo tơpul mơ̆ng čar tač rơngiao ruă ruai kơ tơlơi hmâo tlâo, hmâo rơma djuai ania. Rơma tơpul ƀu djơ̆ rơma djuai ania ôh, rơma djuai ania ta hmâo laih, anai rơma tơpul dŏ djă bruă. Hơnai lĕ hmư̆ hing đĭ lĕ, mơi hmư̆ ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi yet lĕ. Hmâo tlâo tơpul, tơpul Mơčăm, tơpul Y Duen Buôn Dap, tơpul Rong Nai. Laih dơ̆ng tơpul Ană Čư̆. Laih dơ̆ng tơpul Y Mut Mlô. Samơ̆ tơlơi ta ƀuh anai lĕ anŭn abih bang bruă tơpul ƀu hmâo soh ôh mĕt wa. Hiam yơh. Samơ̆ či ƀai ñu soh. Ană tring ƀôn sang Dega ta thâo mơ̆. Soh samơ̆ ta đôč. Abih bang rơma djuai anai lĕ, rơma kơ grup anai lĕ, ta kiăng ta ƀuh lĕ mă bruă djru kơ ană ƀôn sang. Pơ kơ bruă pô Y Duen Buôn Dap kiăng kual hơjăn, djru ƀôn sang mơ̆n yơh. Pơ tơpul Mơčăm, mă bruă gah UN. Tơlơi truh, tơlơi thâo ñu đuh, ñu dŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ñu ƀuh, ñu truh pơ Mi dih, arăng công nhận kơ ñu, jing sa čô mơnuih, arăng lĕ ƀuh mơnuih tơjuă. Ñu nhân chứng brơi Yuan pia, làm chứng, ñu iâu nhân vật sống. Lu mơnuih mă mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam đuaĭ. Laih dơ̆ng tơlơi pơtrŭn ur krao mă mơ̆ng thŭn 2001. Tui ta ƀuh. Mơčăm hmâo kơ tơlơi hmư̆ răm trŭn tơ ñu ngă. Anŭn ñu truh pơ Mi dih lĕ jing yă sra thâo kơ ñu, laih dơ̆ng brơi čŭt čur mă bruă kiăng djru kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ tơlơi djru ană ƀôn sang lĕ ñu ƀu hmâo nao kual hơjăn ôh. ăt hăng mŭt hăng tơpul phung djă hlơr mơ̆n. Yua anŭn kơmơi tơlơi yet lĕ met wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Pui ta thâo laih arăng mă bruă, mă ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Ta thâo laih kơ tơpul tŭ mă bruă arăng kiăng djru ta yua hơget lĕ ană ƀôn sang ta ủng hộ. Tui kơ lĕ rơma djuai tơpul anai, rơma kơ tơpul anai lĕ ñu kiăng khăp, kiăng djru ană ƀôn sang soh sam ta. Hơget soh, soh ƀu thâo tơlơi gum gôp tơ ñu rơma tơpul anai. Tơpul adih, tơpul adih kiăng tơ Yuan, tơpul adih lĕ kiăng tơ Yuan, tơpul adih kiăng tơ anai čư̆, tơpul adih kiăng tơ Campuchia. Yua anŭn ta ƀuh ñu lĕ ñu phara. Tơpul adih tŭ, tơpul adih tŭ, kơ ñu khŏm mă bruă asa. Mơ̆ng ñu arăng mă bruă ană čar kơmar ta. Anai hă anai hmâo, arăng tơ mơnuih, arăng tơ ruah mơnuih. Hlơi ruah mơnuih, ta thâo mơ̆. Pô hlơi thâo krăn. Pô hlơi dŏ djru kơ ană ƀôn sang, pô anŭn yơh. Arăng tơ ruah mơnuih anai mă bruă. Anŭn tui ră ta ruă ruai tui tơpul Y Duen Ƀuôn Dap, kơ tơlơi mă bruă kiăng kual hơjăn. Lu mơ̆ nao, samơ̆ kơ tơlơi ruă ruai, lĕ dơ̆ng ka ƀu hmâo, gum gôp pô lĕ pô adih lĕ pô adih, pô adih yơh. Tăp năng nao rơkâo hơngăn anŭn ta ƀuh anŭn tơlơi ruă ruai, ñu mĭn lĕ ƀu hmâo tơlơi kơ gum gôp ôh, pô phŭn mă bruă. Anŭn tơdah ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Pô anai ƀu nao, pô adih nao, pô adih ƀu nao, pô adih nao, ñu khŏm sa. Anai lĕ mơčăm nao bruă kơ ñu mơ̆n, Y Duen nao bruă kơ ñu mơ̆n, lĕ Y Mut nao bruă kơ ñu mơ̆n, lĕ dơ̆ng Nai Rong nao bruă kơ ñu mơ̆n. Yua ñu pă ta thâo ƀuh ôh, ñu ƀu thâo dŭm ƀing ñu anŭn nao gôp sĭt lĕ. Tơlơi gah Yuan pă ta dŏ lĕ ƀuh Yuan, ƀuh Yuan sel đôč yơh. Dŏ Việt Nam ta lĕ ƀuh kơ Yuan, huĭ kơ Yuan. Dŏ pơ Mi ta ƀuh Yuan, huĭ Yuan tơ mơ̆n. Tăp năng hăng tơlơi đaŏ anŭn tơm bơ̆t biă mơ̆ng Yuan mơ̆n lĕ ñu lĕ brơi tơ ñu. Ƀuh yơh. Anŭn anai ană ƀôn sang ta ñu lĕ ñu čruk jơlan. Ană ƀôn sang ta dŏ đing. Anŭn tơlơi ană ƀôn sang đing lĕ, ta ƀuh lĕ bruă anŭn hiư̆m pă. Ñu pơdŏng, mơ̆ng rơnao đing biă tơlơi rŭng. Tui kơ mơ̆ng, kơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi, met wa ayŏng ƀôn sang ah. Abih bang bruă mơi hơdră, mơi yet lĕ ră lĕ. Mrô sa, mơi kiăng kơ tơlơi tŭm klum, met wa khŏm duôn ƀôn sang, thâo mă bruă asa. Yuan ñu lĕ ñu ƀu anăm djai ôh, anăm mĭn ôh lĕ mơi ngă lu tơpul lĕ ñu, ñu pal ai ñu, ñu kâo tơpul ai kâo anŭn Yuan anŭn tơpul hă ră. Kơ tui hĭ wŏk năm. Samơ̆ tơdah ih tŭm hĭ rơma ƀĕ, ñu wŏk năm tơm, 10 ƀĕ ñu wŏk năm, ñu năm wŏk tah. Pơdŭ pơdih ră, pơdih ră anŭn mơ̆ ñu wŏk, cộng sản ñu hŏk mai tăm. Anăm pơmĭn ôh lĕ pơ Mi dih lĕ ñu ƀu hmâo cộng sản, anăm pơmĭn ôh lĕ pơ Thái ƀu hmâo cộng sản. Pă anih nao pơ anih dŏ hmâo cộng sản. Yua tơlơi rŏh ñu dŏ ƀơi ta đôč. Anŭn anai pô tòa án tối cao Liên Hiệp Quốc ră anai dŏ pă anih lai kơ tơlơi ĭt hră Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc kơ tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng hăng tơlơi phiăn Yuan pia phong tục tập quán anŭn. Djuai ania ƀơi ñu khŏm hmâo djuai ania anŭn. Pơ ră anai arăng sĕt, arăng tui ƀuh lăm lơ 28, ta ƀuh lĕ abih bang bruă blan 10 thŭn 2024 anai lĕ. Arăng thâo mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta, tơbiă mơ̆ng công trình UNESCO. Anŭn anai Yuan anai lĕ ñu lợi dụng, ñu mơ̆ng miền Bắc, ñu hmâo phong tục tập quán CRD, Jrai, Jrai đa ôh. Ih lăng kơdrăp, yua tơ anŭn yơh ră anai dơ̆ng ñu ngă sat kơ ană čar kơmar ta, đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai, tơm năp năng sĭ ană čô, sĭ ană biă ta. Anŭn ră pơkơnar mơ̆ng tơlơi phiăn, luật ñu iâu tơlơi phiăn anŭn, Magnitsky. Anŭn luật Magnitsky hiư̆m pă, luật Magnitsky mơ̆ng soh tơlơi phiăn ñu nao kơ tơlơi cấm vận. Kiăng kơ tơlơi cấm vận kơ ñu nao tơlơi blah. Anŭn ƀing Yuan hă anai lĕ ñu rŭng pơmă kơ tơlơi phiăn anai, hiư̆m pă lĕ. Pơ ñu mă ană ƀôn sang ta hiư̆m pă, luật ƀơi ñu mă. Yua tui kâo pô anŭn luật ñu iâu phá rối an ninh, chia rẽ đoàn kết, luật 87. Luật phrâo tơgŭ đĭ dơ̆ng 2017, 2018, 2020, 2023. Phrâo đĭ luật 2023 anai lĕ, truh 2024 anai hiư̆m pă luật kơ ñu tơm. 117, 331. Ƀu. Luật anŭn kah ñu tui tơjuă, tui mă lŏn, tui mă ƀing pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu. Samơ̆ truh hơnai hiư̆m pă, Liên Hiệp Quốc arăng hơnai arăng ƀuh kơ tơlơi phiăn anŭn lĕ, arăng lĕ kiăng kơ ƀu dưi ngă tơlơi phiăn ôh. Yua dah tơlơi phiăn anŭn ană ƀôn sang ƀu thâo hmâo tơlơi hơdip ôh. Mơ̆ng anŭn ñu djơ̆ luật 117 lĕ ñu mă bất cứ mơnuih ƀơi soh tơlơi phiăn ñu, ñu dưi ký hră, dưi truy nã anai, dưi kiaŏ mă ƀu kiăng thông qua kơ čar arăng ôh. Samơ̆ tơlơi anŭn kơnuk kơna tar ƀar lŏn ala arăng tŭ ư mơ̆ Yuan pia chấp thuận mơ̆, arăng ƀu chấp thuận ôh. Yua anŭn kơ ană ƀôn sang ta ră anai lĕ ta thâo ƀuh ôh tơlơi phiăn anŭn. Hơnai lĕ ih ƀuh laih, Yuan ñu huĭ pơmă kơ tơlơi ta gum gôp. Ñu huĭ pơmă kơ tơlơi ta pơlir mĕt wa. Yua dah ta pơlir, mơsĕ tơlơi ta pơlir anŭn tôm klông. Tŏ pô ñu ranh săk, kơ sĭ ñăm ta. Anŭn Yuan tŭ rŭng. Anŭn ană ƀôn sang ta anăm đing lĕ anăm rŭng răng pih pang bruă kơ tơngă khŏm ta thâo ta pô lŏ. Khă dah pô arăng lĕ pô dih, ƀôdah pô anai tŭ, đa miêt, đa wa, đa ayŏng, đa nŏng ta pô. Ta anăm lui tơ ñu ôh. Ñu ka anăm pơmĭn ôh, tui lu kâo pơhiăp tơ pơ Mi dih. Kâo lĕ yua hơget lĕ ƀing ih thâo mơ̆, hmâo mơ̆ tơlơi pơmĭn ƀing ih thâo mơ̆, hiăp ƀing ih thâo mơ̆, rŏ đuaĭ yua hơget ƀing ih ƀu čŭ hlŏm ƀing mĕt wa khŏm tŭ ƀing dŏ pơ anăp. Rŏ ruai hăng tơ ñu. Anŭn ñu lĕ kơ lĕ kâo anai. Ñu lĕ ƀah ƀing ñu thâo, ƀing ñu hmư̆ ta lĕ ñu rơgơi. Pơ tơdah rơgơi ñu mă bruă djơ̆ ană ƀôn sang anai yơh. Yua kơ kơƀah kơ ƀu thâo, pơ ta dŏ ƀu tlôn ta nao bĕ, ta čŭp thâo bĕ, ta hmâo ngă prăk, ta pơyơr prăk kơ gơ̆, ta hmâo ia, ta pơyơr ia, hmâo ia jâo, ta pơyơr ia jâo, anŭn kơ thâo ră ruai. Tui tơlơi miêt Y Duen Ƀuôn Dap anŭn yơh. Laih dơ̆ng tui wai mơčăm tơdah ñu mă bruă anŭn lu pơpul ñu gum gôp yơh kơ ngăn. Samơ̆ mơ̆ng kiăng ƀu djơ̆ ôh kiăng tha tơlơi gum gôp đôč anŭn hmâo ôh, ƀing ih khŏm gum hiăp tơm brơi Y Duen Ƀuôn Dap nao bưp mơčăm, mơčăm brơi bưp Y Duen Ƀuôn Dap. Laih dơ̆ng brơi nai rŏng nao bưp ƀing tơ ñu ră ruai hĭ hơget hrơi tơm brơi blan mơdih ka ƀu găl, ƀu ka ƀu djơ̆ ôh. Anŭn kah ta thâo mă bruă. Tơdah čô dŏ pơ čư̆, čô dŏ pơ ia, čô dŏ pơ tơnao. Tơlơi anŭn yơh rơngot mơ̆ kơ ană ƀôn sang ta. Bruă anai ñu laih, ƀu djơ̆ ƀu laih, samơ̆ ñu pơtai hrơi mơ̆. Pơ tơdah ta kiăng laih. Ră anai hlơi ta kiăng laih anai, ta pô ih kiăng laih. Yua kơ ta pô ta kiăng laih lĕ, yua ta ƀu thun tha laih. Lu ƀiă ta lĕ ta wah, ta nao ngă hma kiăng mơ̆ ta ƀơ̆ng čư̆ boh, hlâo ta kiăng djai anai yơh. Anai hmâo tơ ngă ƀuh ta, ta tơña hĭ ñu dơ̆ng. Ƀah mơi ngă tơ brơi kơ ană čô lah, mơi anăm ƀuh ta mơi anai. Pơhiăp anŭn kơ tŭ yua tơlơi ta krŭ yơh ană ƀôn sang. Tơ kơ kâo pô, kâo ngă kiăng kơ pô anŭn ta ƀu ƀuh anai yơh ană ƀôn sang. Kâo ƀu djơ̆ kâo ngă lĕ kơ čô ngă lĕ ană. Ană tơdơi jai, čô kơ tơdơi jai. Khŏm ƀuh kơ pô lŏ, khŏm kiăng lŏ. Anŭn kah. Ih tui bruă brơi brơi čô ih. Tui ih ngă anŭn tui kâo pô, kâo ngă ka ƀu kiăng kăp tơp anai mơ̆ djai hĭ. Čô kơ dơ̆ng ngă kăp tơp anai mơ̆ djai hĭ. Hiư̆m pă lĕ. Anŭn kơƀah tơlơi gum gôp. Mơnuih sa ta ngă kơ ta pô, anăm ngă pơkơnăl. Anŭn yơh mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang khăp ƀing tơlơi mơčih tơlơi yit lĕ bơni ta ƀăn ih ta ƀăp laih rơkâo khăp pap mơ̆ng tơ ih ƀu djơ̆ kơ mơi pơhiăp anŭn lĕ anŭn kiăng tơčŭp sur kiăng kah pha phung djuai ania ƀôdah pô ñik ñak mĕt anai wa dih ơi dih ôh. Mơi tơlơi kơmpŭ hăng tơlơi dlai mơi kiăng kơ tơlơi pih pang ƀing sek brek Yuan, tơlơi Yuan iâu hăng tơlơi đaŏ ñu iâu tín đồ anŭn ñu iâu quốc hội anŭn. Jing ană ƀôn sang jing mơnuih quốc hội mơ̆ tơ ñu anŭn. Kiăng pơtrut đĭ ñu, sar đĭ ñu. Ñu kơƀah ia brơi ia kơ ñu, kơƀah ia jâo brơi ia jâo kơ ñu brơi. Yua dah ñu dŏ pơ anăp ta khŏm kơmpŭ đĭ ñu. Anŭn mĕt wa. Anŭn Jrai New Free mơčih mĕt wa. Bơni ta ƀăn ih ƀăp laih.